اللهم يا ربنا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا ناصر كل مظلوم ويا مأمن كل خائف يسر علينا كل عسير واقض حوائجنا وأصلح شؤوننا يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي. كنا شفنا le parallélogramme. شفنا la définition du parallélogramme. قلنا le parallélogramme c'est un quadrilatère dont chaque deux côtés opposés sont parallèles. شفنا les propriétés des côtés. Chaque deux côtés opposés d'un parallélogramme sont isométriques. شفنا la propriété des diagonales. قلنا les diagonales d'un parallélogramme ont le même milieu. Si dans un quadrilatère les diagonales ont le même milieu, alors ce quadrilatère est un parallélogramme. Propriété des angles d'un parallélogramme. Chaque deux angles opposés d'un parallélogramme sont isométriques. Chaque deux angles consécutifs dans un parallélogramme sont supplémentaires. Comme on l'exercice d'application, on va regarder exercice d'application. Soit ABCD un parallélogramme tel que DAB est égal à 110 degrés. Tracez, la première question, tracez le parallélogramme ABCD. Deuxième question, quelle est la mesure des angles ABC, BCD et CDA? Justifiez ta réponse. Pour la première question, نرسمو شكل متوازي أضلاع tel que l'angle DAB est égal à 110 degrés. يعني يطلبوا منا رسم متوازي أضلاع بحيث الزاوية DAB تساوي 110 درجة. يعني أول حاجة غادي نبداو بها غادي نرسمو الزاوية DAB l'angle DAB. Et pour tracer l'angle DAB غادي نرسمو واحد الكوتي اللي هو AB. ومن بعد خصنا نرسمو l'angle, la mesure de l'angle DAB est égale à 110 degrés. يعني شنو غادي نستعملو؟ on va utiliser le rapporteur. يعني غادي نستعملو المنقلة أو نصف دائرة باش نحسبو 110 ديال الدرجات 110 degrés. وديما ننتبهو نبداو نحسبو من الزيرو. دونك 110 غادي تجينا هنا. alors غادي نرسمو لو كوتي A D وملي غادي نضروك هاد لابارتي هادي ديال الباراليلوغرام باش نكملوها شنو نديرو؟ قلنا نستعملو الكومبا. اون فا ميزوري لا ديستونس AD يعني غادي نحسبو المسافة AD وفين ناخدو لو كومبا ناخدوها نحطوها في لو بوان B. شنو نديرو واحد لارك. من بعد غادي ناخدو كومبا نعبرو لا ديستونس AB وفين ناخدوها ناخدو الكومبا لو بوان دي ونديرو دوزيام ارك. يعني ديك النقطة اللي لقيناها الانترسيكسيون دي دو ارك هذاك هو لو كاتريام بوان دي باراليلوغرام ا بي سي دي. باش نكملو لو باراليلوغرام ديالنا ولقينا لو باراليلوغرام ا بي سي دي tel que l'angle DAB est égal à 110 degrés. يعني بحيث الزاوية دي AB تساوي لنا 110 ديال الدرجات. نمشيو نشوفو لا دوزيام كيسيون. طلعو الشكل فوق. قالوا لنا نلقاو لا ميزور دي زونغل ADC, ABC et DCB dans le parallélogramme. حنا شنو كنعرفو؟ On sait que les angles opposés dans un parallélogramme sont isométriques. يعني l'angle opposé à l'angle de sommet A dans le parallélogramme ABCD, c'est l'angle de sommet C. Donc l'angle DCB est égal à l'angle DAB est égal à 110 degrés. يعني حتى هذا l'angle كتساوي لنا 110 ديال الدرجات لأنهم زاويتان متقابلتان في متوازي الأضلاع. Parce que ils sont deux angles opposés dans le parallélogramme.
خاصية الزوجة اللي كنعرفوها. On sait que chaque deux angles consécutifs dans un parallélogramme sont supplémentaires. يعني كنعرفوا بلي كل زاويتان متتابعتان في متوازي الأضلاع هما زاويتان متكاملتان. نقولوا زاويتان متكاملتان يعني مجموع قياسهما يساوي 180 درجة. يعني كناخذوا ديك لونغل الزرقاء مع لونغل الحمراء غتعطينا 180 degrés. Alors, أنا بغيت نحسب la mesure de l'angle ABC. Donc, puisque chaque deux angles consécutifs dans un parallélogramme sont supplémentaires, donc l'angle DAB plus l'angle ABC est égal à 180 degrés. Alors, l'angle ABC est égal à 180 moins DAB. Et on sait que l'angle DAB est égal à 110. Donc, ABC est égal à 180 moins 110 degrés est égal à 70 degrés. يعني لقينا بلي l'angle de sommet B dans le parallélogramme ABCD est égal à 70 degrés. شنو بقات لنا la quatrième angle. هنا غادي نستعملو propriété ديال chaque deux angles opposés dans un parallélogramme sont isométriques. يعني d'où l'angle CDA est égal à l'angle ABC est égal à 70 degrés. حتى هما زاويتان متقابلتان يعني حتى هي غتساوي لنا 70 درجة. باش نشوفوا لا ديرنيير بروبريتي دان باراليلوغرام وهي اللي كنسميوها الخاصيه المميزه في متوازي الاضلاع. تابعوا معايا مزيان. كنا ملي نتكلموا على لي بروبريتي دان باراليلوغرام الا تكلمنا على لي كوتي قلنا شاك دو كوتي يعني كل ضلعان متقابلان. شاك دو كوتي اوبوزي كل ضلعان متقابلان. ملي تكلمنا على لي زونغل قلنا شاك دو زونغل يعني كل زاويتان متقابلتان. نشوفوا هاد لا بروبريتي هادي. Si dans un quadrilatère, deux côtés opposés, mais chaque réseau, deux côtés opposés sont parallèles et isométriques. يعني لكن عندنا زوج ديال الأضلاع متقابلين متقايسان ومتوازيان. يعني si dans un quadrilatère, deux côtés opposés sont parallèles et isométriques, alors ce quadrilatère est un parallélogramme. يعني إذا كان عندنا واحد الرباعي بحيث كنعرفوا غير زوج ديال الأضلاع متقابلان متقايسان ومتوازيان يعني isométrique et parallèle. Alors ce quadrilatère est un parallélogramme. Autrement dit, si ABCD est un quadrilatère tel que يعني يكون ABCD إذا كان ABCD رباعي بحيث la distance AB est égale à la distance DC et la droite AB parallèle à la droite DC. يعني إذا كان لنا ABCD واحد رباعي بحيث المسافة AB تساوي لنا مسافة DC والمستقيم AB يوازي مستقيم DC. نشوفوا الشكل. يعني هما عندنا دو droite parallèle, la droite AB est parallèle à la droite DC, telle que la distance AB est égale à la distance DC, alors le quadrilatère ABCD est un parallélogramme. يعني في هاد الخاصية يكفي نتكلموا غير على زوج ديال الأضلاع ولكن خصهم يتوفروا فيهم زوج ديال الشروط ايزوميتريك اي باراليل يعني متقايسان ومتوازيان. يعني إذا كانت عندنا la distance AB est égale à la distance DC, avec la condition que la droite AB est parallèle à la droite DC, alors le quadrilatère ABCD est un parallélogramme. يلا نمشيو نشوفوا على l'exercice اللي غادي نجمعوا فيه شوية ديال الخاصيات. Reproduire la figure suivante. عندنا cette figure نمشيو نشوفوا l'encodage اللي عندنا. l'encodage هو كلشي. انتبهوا مزيان بالنسبه للانكوداج اللي عندنا تما يعني الرموز فين عندنا زوج شرطات فين عندنا ديك الصفر فين عندنا ثلاثه الشرطات الى اخره. لا بروميير كيسيون quelle est la nature du quadrilatère EFGH justifie ta réponse. يعني ماشي غادي نقولها لا ناتور ديال الكوادريلاتير دونك كملت لا في الرياضيات اي حاجه خصنا نديرو لا جيستيفيكاسيون ديالها يعني نعلو الجواب ديالنا. لا دوزيام كيسيون que représente le point O pour le quadrilatère EFGH. Justifie. هذا تمثل نقطة O بالنسبة للرباعي EFGH. علل جوابك. La troisième question. Quelle est la nature du quadrilatère FNHM? نشوفوا دروك le quadrilatère FNHM. Justifie. La quatrième question. Quelle est la nature du quadrilatère ENGM? GM. Savoir cela, il faut justifier la réponse. Et la dernière question.
déduire que le point O est le milieu des segments M1. يعني استنتج أن النقطة O هي منتصف القطعة M1. بالنسبة لهذا التمرين واضح. يعني شنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو غير الخاصيات اللي شفناهم من قبل، وبالضبط غادي في واحد زوج ديال الأسئلة غادي نستعملو هاد الخاصية التالية اللي شفناها. يعني si dans un quadrilatère de côtés opposés sont isométriques et parallèles, alors ce quadrilatère est un parallélogramme. غادي نتسنى الأجوبة ديالكم، ونتمنى إلا كاين شي تساؤل ولا شي حاجة ما واضحاش تسولوا، وبالتوفيق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يا ربنا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا ناصر كل مظلوم ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير واقض حوائجنا وأصلح شؤوننا يا رب.